Радиология корпузы Хакасиядағы онкология диспансерінің хости турар. Аны пӱдірер оңдай хазых хайраллиры национальный проект хоостыра табылды. Итсе дее мындағ тура турғызар ӱчӱн аның кирексінізін кӧзіт пирерге киректелген. Ол Хакасияның на нимес, Тыва Республиканың, Хызылчар крайының, хонҷых пасха даа регионнарның чуртағҷыларын имнирге тың кирек. Пӱӱнгі кӱнде Хакасияда чабал ағырығлығ чонның 70 процентіне сус терапиязы киректелче. Хызылчар крайында тізең 30. Наа имнег туразында пір кӱнде 400-че, пір чылда 84 муң кізіні кӧрерге пӧгін турғызылча. Радиология корпузында иң не наа паза кирек тиріглер турғызыл парарлар. Оларны пастыра хорғыстығ сістерні азынада ілезіне сығарып ал турарға паза кізіні сӧӧ тартпин тузында имні пастирға чарир. Наа имнег туразы турар орында республика пазы, пӱдіріг паза хазых министрлері ӧзек саап салдылар. Радиология корпузының улии 4300 квадратный метр полар. Стенелері 1 метр халын иділер. Пӱдірігде ӧнетін бетон тузаланылар. Радиология корпузы 2021 чылның октябрь айында тимге сығарыл парарға кирек. Пу проектті толдырарға 99 процент федеральный ахча пирілче.